di surga hasonangani inganan na dumenggani. Di surga hasonangani inganan na dumenggani. Kusineng lahu muliau asarabdo di susau. Beanong magningotaw di tanaon. Sa itos tosak kunamai lau mandabot tos surgoi. Jehovah manami namaringana di berwagican marhijana Yesus Kristus Tuhan nami mau yati Tuhan disebut dengan dibasang mangalehon hai pasu di hari bui marpungu di tongani bagason ale Tuhan di bata manami takas di pamutuanmu dari nazal bui nunga di alapo iboto nami ono pusahata buruo Tuhan rupamu alani jalo maibana gari partohap di surga hasonangan naung pinaradewi. Ale Tuhan di batama namin nung alisok kami. Hula-hula ni yan ako namin. Tulat topo, dopar tulat buwan. Dinalaw pa sa hatun adat habat ako namin. Tu iboto namin, dohot tulay namin. Dohot sa luhut, pinoparan ni lay namin. Ala ni domani mahami Tuhan. Asa takas huhataukan. Asa takas hupasahat tami aka eret na huparto habatakon nami naso maralo tulungan ni roham posulhan nami Tuhan dia katangiang hata ng pasu-pasu na siya ko'y Tuhan gabi sahak may tutunga-tungan ni panguron nami on gabi pasu-pasu na sida tu akan namang huton dia kapasarian dohot di akka hagabiyon dohot di akka sirokan ito di tutulan na yon posrohan nami Tuhan, tangiang Panginoon namion, nalihonong mo'y pamuron namion, maradongan las ni roha, sesa ng dosa nami Tuhan. Jalo tangiang Panginoon namion, dibagasan ko na ng Diyos Kristus yung kopami, matangya karituho. Amen. Akalay namin, boto namin, suli mahamutahe, na tininggalhon ni Napuram yun. Yan, dari salpo, nungo ba sa tami ang kahatan na uli na din kan didikit pamasok ko tuwa rumah ng amin di mana program yung so nung nahurok sakit ala hami do tong sibay sipasahat sa petua hami tong sibay sabun di sima narahi magkatahi kita masato ni langsung ni kapag kacak pinahon namin akala ko di hapos sa luhuk ang keluarga tinggal na program yung kayang namin ya cara besaput kami di burian ni naburo di julu-julu mana di buri mahita lumubi awa kaya nagkorna lumubi tanyang namin tuang buru namin siyang diyan ma sila diyang buru di basnaw mo lupi parjulu ang buru na boron tohoro ikon dudoroha mahiu pikrap alai sudah jauh maru ikut memburs sama dia nama si Julian itu tuh dia guru dan yang nama gue sopi habis udah bulan main akan tulang mana yang kok asa tuh pas nak tuh ada mana itu angkia tuh ya di budian ni na boron berngom pangabahan di keleng mon di asohok na kaya na kombo sa luhuk na gaya sa luhuk na sudia ka galeng mo lima dalam tangyang namin
tuang buru di soto. Sonima yang pokoknya dari kami. Alay pa todo kamu udah. Pero kamu ang buruda, yun salah nyo man mungkin diutak. Pero kamu ang burud. Boleh aku komunikasi di masa sonari, burud namin. Jadi tu soni pwede dibadokan. Namer ditikli kita. Manupak tu na ulima. Karpungat taon. Say dipuli na boron. Saya itu isar nama pamatang muna. Pwede muna to kalau siga umur hamu salukna. Gaya mahamu salukna marana marburu. Dia kana sumara hasotan. Saya dibatong Tuhan ma. Dalan ni aka rokat na tama, rokat na gabi, rokat na horas. Dia hamu salukna butima. Saya tadi diluluan masari matuan. Dia maka beriku, dia maka berukku. Sonari jongjuk kami di son hula muna. Lapas haton, ulus sabut, manang, ulus papudimon, dimuak munong, dohok di simo itu munong, siap kami. Akatulangmu mana hula-hula langsung lima dihita sa luhukna dinajok kami di son lau pasahato ulus sabuk di botokon manang ulus partudi siap kami hula-hula na tangyang nami doho Panginoon namin ito kamanang bertua di bata asa katutik kinaron dihamu sa luhuk na pinaparna hinorohon di parbuwe na Panginoon kami sa mantamang bertua di bata ima di pasapasuna na maragami asa di bata itu hamu sa katutik kinaron mana po tinauli mana po tinadenggan gawe tadi dah para Panginoon nami doho tangyang nami taman betul di bata dima kada sutuban anaki pos rohanam di bata dihamu saluh na pinopon di botokon tuban anaki takas dua muna sa katu pos rohanam di bata toko sudah di bata kasih tuban di boru katu tikinero terlumu hima diberekku sihat malsoba mangel kami tentang tua di mata asa dibuka rohana do pikiran asa dijalo sa lupo rin ito tuana do katulangna gabi maruba pangalahona do parangena asa gabi tuntakas bersodo sa tangiang niya parakon gabi satu na sama tua lekko ngahuro kinatuari hinoro ni sahara sogot nang sarap salape ini do nono di lekon totong do nasari batu lekon alai molo sikko saluhuna hamu pinaparna gabi nasahat tu nasarmadua ma lekon atau pos doro hakku dilibata di saluhuna hol tsunami do hol somuna pasahaton namai tuak katik kinoro atau tuhat tama nama dongangi tuhat tama nama sahato saluhuna pasu-pasuna nama ragami tuhamu saluhuna bereku nang borukku saluhuna gabi jalomuna parbui di tampang idon nami itu utusan masuni itu partikiti ho numadarat debataho tulad bungai jesonare hami to hula-hula roma hami pasahatong ulus sabukmu manang ulus parpuni may
siap kami batoku itu kita yang nami itu tanah bertu di betak selalu kan sudah permon mana putih limon mana putih denggan makorhon las niroha akatutiki naron di salutna pinoparmu itu huluk dunia tuh kalau kubere kudu rumah sakit itu taruh boleh semenit kudu ala dawin namu kuere doy toku utaruh boleh semenit kudu udah pikir di mana itu di kudu ala daw si daw ni mu ala sumiro orang berpikir itu tulang non nama pangidawat tuh itu kudu bedang kudu nama yang betul tim hodo mangulu selain itu jauh-jauh kami di selalu kalau hula lapas hatu ulus sabut ulus parpudi mana putih dauli mau mana putih dadengkan akan selalu na pinoparmu atau nono nabi ma jono di jono maho pudi nama hamini selalu na akka hula-hulam ka selalu na mulat pasaton namai tuhamo sarhutna pakatiki namang itu mulat Maulana urut Dinuluan namong sa rumah dihabusan hutna pergelangan namin warga Sirebar lumobima disude keluarga besar geleng ni nabur namion tapuji matuhatta ala dikan di pasana tari pertutong-atong atta di bagasan menogoto nuai di pernako di mata nario jadi nauli jadi naring ganon om manual kami ro mata foto kamuna hula muna tulang muna ima si jalo tulang topu marang na mamupus amang boro pusahada doli nagboro inong munao sinutua munao jadi di setikyo ada nagpulkan na punta si jalo tubuy nino na taula ho di sonari imana na pasahaton ulo sa tulo hami tu amang boru tu baba unao tu sinadua unao jadi Panginoon namin ito kata na mertua di bata tutulan na rin tihapo na sa luna akalae aka ito tihapo sa luna mamasumasum ato dinami tihapo lubori na mamasumasum ato na mertua di bata tihapo inorhon yung lauta sa neryo posro hakku di pasu-pasu di bataham idok-dok ito di pergadiaham asa tok-tok kau di bagasan dami di bagasa tu roha di bagasa tu roha hamu di sudi na pelaksanaan di ulo asa vui sa tol has tu hamu akan pasu-pasu di buah hidup itu posro hakku di sini so na ulok ka atas sautik sa kebebe tu hamu nama saya imana pangasuk ko na borot tu jauh-jauh so tu masih jujur akan punya ahura so tu masih masih kamu jakan arunam rejude pas-pas nang pinaro nabi satuatan di sikap ni akan membela munau posrahamu bagi bakada dalam mulai tujuan naro bahide udah tas sebagai saudara jadi akan ya udah saduna keluarga besar di pas-pas di Batam nang dia udah be jakan aso perhaso dah topi di bagasan ario tadi mama tanda waktu di Batam di tangan nabi di batudu matutulan nario di pudia di nakoro di batudu marokat di mana rokat nagalir rokat na horas saat na sonda tuwa tutulan nario di akan nasi tujuan anak mah di akan nasi tujuan boru di yang Batam nasi tujuan di boru di akan akarung dia kamu akan bersekolah kau tidak pernah na boru tidak di Batam na disebut apa sekarang ini di akan nang itu kali itu totong beri batudu beta akan dia di perkara Jonathan atau apa tujuan asal boy malas keroha baru lupa sudah jadi jaga teleni hari-hari di Balumuna di Puria di Nagoro jadi nuante memahami tuh amang borunami di bawah sakit asa
Sahar tujuan naro, amang baru nami, pengkep sarunga tua, saat tujuan naro, lunga bega tua, amang baru nuai, itang yang nami be, saya ilang tuhipas na mana tujuan naro, asal boy ilang diberi kami, mana sokodia kapalayan yang menggunakan nama tua, songon itu nilawan nak ini. Oh, pesan siya kami, sudah emang mana kami nih, oh, udah muna siya dojo tiap kami langsung. Pesan akan itu, akan naikku, bapau, berekam, sariokam. Oh, itu di mata nabi derengmu. Di mata di benda kita nak isi magereng. Aku orangnya hapus saya hamu, bapak no, mustahil aku berusaha di mata. Jadi ombak, oh tuh pas-pasu dia tujuh belas. So semalam perjuangan muda itu, nah, untuk dia doang nak ini. Tanggal aku siolan ini itu komunikasi suara mulai sih artinya. Jadi pas orang sudah menggunakan itu tujuan nado, saya itu saya nama roh mula. Sehat tahu siapa pengacara tahu mula be, tutup batuan tanah marah uji mula saya. Jadi soni bara. Dia muna kailai nami, lubere nami, iboto nami, teporo nami sa lupna. Ada orang seupas hatami ulus sampai tua ni layon. Ya muna kalai nami mazur parjulu orang kami. Dia muna kalai nami. Anggini lekot. Mulai hati dulu hurufku nang pidi bagasa paru kilo. Ala hubereng ridikam. Kison akan namar hamarang kilo kan namar riwoto. Nomor lapatan rak makosoho di saluhuna paru kiloni. Ala dido mol hubereng layon boido hisar to karena mangihut. Posodorako di si. Usi mangati maju diriku na yang madok hatau tuhole, ang kuduk ni rohaku yang madok kataon, tumas seduk rohaku. Ala na hutaon, sungai tenang mon mai. Alani dohodok ko matuho. Unang ko marpangusat dia tu diri. Jala ikop ko masih mangati diri. Pasahat diri. Tu di bata. Asa di dongani hol si ganun. Tiki dongan boido borak sen na diba. Alani po surah ko lae. To karena mangi dongan ni di bata do. Pos surah ko di sini. Jadi di sana ngahubok kami. Ulas sa pituan. Ang gil macokar na mangihut di sana di batatang yang nami. Sahat maho sahat tu nasa rumah tua. Ala na ida bota tua masaluhun na kapu para modo akang gim. Ihorhon ni ulas na batatang itu hamuna ulas sa pituan. Lasmar wali barang mula surat terdoy. Molo tumbora pe di roham nuai paru kilo non neang doi benoni tu hatai molo sai di pasato hadiriomu tu di bata alani tapasa diulus nama anang itu cukup deh ulus semua jadi lasmaruham lairah sahat mana uli, sahat mana ringkan. So manima hata sian ami. Dahulu di ma acara. Manima dirajai tulang nami si pasahat sabuk tudai nang nasari maduon. Lausoni di tulang nami si pasahat sampai tua tudai nang usaha taduli. Raja nami upak kilalahok kami dei di hulong munai namargel lagi dihami talumubima di binoparni dari nangon nasari matuon. Raja nami nang di pasato ulos perpudi manang nasabu ni dari nang nasari matuon. Raja nami mau lihat hupasat nami tuhamu tulang ang kiat matong di tamiang mi martinangi amata di bata di basati tu binoparni dari nang nasari matuon. Lausoni di tulang nami ima si basahat sampai tua
tulang di holombi tongdo di bataridaho anggiak matong sahat na sormatuo damango tua karina mangihud ibudian ni dainang nasari matuon langsung manibi yarakona do boru do pahoku ibinoparna saluhur dam sahat matong tua tuaka arinengro mana guna uli mamon mana guna legan tuari akai nengro asadahon na niluan nyon aka beremon ibe beremon tubuana na samarana tua boru na samar boru itu magulang aka dadagan untung pura pura Pepeng batua akan nasor madua tutuki nengro termui ma ia penami dohok boru nami dina somar hasohotat dobe angkia atau pinita di gulono nam pinasabi adat nahopari na margelengi dahok dahotat aik naburo maon dibudian ni dainangon nabui buduton ni nyon anak nabi Husmon nalaho pasangapo tuaka hari nengro raja nabi dan pula gajang belohron nabi tagima tong abatan nomor 2 di wata asapun nabi raja nabi oh ador suapahami raja nabi ngali pasato biadat nahopari tokin nai raja nabi sesudu sepiro hata marlamat do patu paun nami deinangon las disido anoto gorak juhun nami hamu hula-hula nami saluhuna pasahato naka hata pasupasuan hata tamiang molotung adong kuda laus pas hatong munisi kerjaku na tulang las doroha nabi alana raja nabi takas dibodohodo hami disodo damangod deinangon tinggal ala yang gosuat tono nan nor raja nabi tu ria do nung sikop udah ni nor raja nabi ulau salimatuni deinangon dipugude laman raja nabi takut tujabu dohamu hula-hula nami tulang nami sihite tulang nami sihite papuro pasu-pasui tuhabi barkele momuna songonima suara nami dihamu raja di hula-hula nami asa ampun nami ma hatan yang kau buta si jodoh-jodoh dulu asa terturu benda duhu tiyo-tiyo inna rote sudi hata pasu hata dauri hata darikan seunang dua seunang melongose matutu Ramadong mahita di tangyang hato batai Alia mana di luar hijab saya binar kerja mabar saya rumah rezot saya saat malam ni roham di bawah tongos mana di bawah hijab leher malu habis saya roh tanggung dua siapa saya sama dosa nabi somong kali sanami itu dosa di dongan nama dosa Tuhan munakkan itu biar bangun juna kedua mahami siapa aku ay huru na punah rajaun doa tagugun rolia sang abus saliring ni dirina amin asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus do tolong ni rohani dewata amata do parsauran itu di barbadia ima nama dongani hitaon sadutna
Tangima tong amat nomor 2 di bata. Asa sawat dia muna uli na ringgan. Tua nana na somarana, tua buku na somarboru. Dapoton ay naburo. Dia kan na somar kasohotan. Yang dinami doho iboto nami. Ikudian ni inata nasauru nasari batu. Asa saur-sauran na oh adong dibuan inata. Ima eme na madludu. Manang sikat ni parbueker. Manang na sumod dia binagoy terpatu pahami haham. Dison ang giyak mato firmatong todimu tuaka hari nengro. Laos songoni di batu pahami sikat ni pisang sitong-kitongki. Siya ringgi si Dio Sewara. Tumupulong bay manang utibis. Lasma atong rohani badang muna. Lasma atong rohani todimuna. Tujuan dari on pasuk-pasuk ni amat tadi wata. Asa dohon nai masuk di no tetua. Asa merbau taduma merbau holi-holi. Godang si budang-budang oti si birni toli. Asa pamurna semaya tong lagi mu saudara tu bohi. Tuaka ari nengro. Asa kritot demi hamusan hukna pas-pasuan amat tadi wata. Ih, batu surat nama. Pasahat mah pasatem. Salaman apa nama di sini? Sanad do. Las pasahat mah dan 2 hadiah. Kasih udah tol. Sor-soran nami mak oh tidak kena maduai. Asa balita mapagawi tumada do kosita don. Arita matong gawe dihita na barang-barang ay tung takas dulu utol taulahon. Takas sida na masih pauloloan. Gawe terhoras semonang-monang aku pasahat mah tuh haduli. So binong rohani hadulim jalan takas di buah-buah muna iman inong met perjulu marujung mulut sa dainaw pusahata na sari matua buka sa tong-tongata akang giduli molo ketuk sumod dia na buitar patubahani hokar tu akabang gohin dia tenon sika di perbuker nang dohot dahan di padungoy asala semarani badamu las marani todim donon nami sa ondok na tua asa titibun na tinopa golang-golang parahun na Kasi sedia binabuhi pa sa tamat tong saya digohi mata dia batama pas pasuna siduk budi makang giduli pasama. Batu surat tadi. Saya di pasu-pasu dia bata asang giat akan asa hormat tua si bawal katotta pas pasun dia mata dia bata asok semonitang yang dia mata raja atong tua karena mangiu tatong di budian di nato asa tubuhan anak mana samarana tubuhan buru na samaraboru atong dapat rokap nasa dapat rokap lumumay dia nakon ni inaton ang giat di budian di nato atong tok karena mangiu ya tudulok pe mana dapat naik na tiu terus dapat na pagbagan alama saya di patudu tuhan tatong serokan ito dina asang giat dia mata tong tok karena mangiu bui dapat nasa hormat tua pas-pasun dia mata deba atong akang gidolinon tang yang nami to mata deba tang atong manggiat batong karena mangiu saya di pas-pasun deba taman makhite ulot tadi bahasa tikjon dung taswat to nanon inaton atong tu bona pasogit tak tuba tunapir tulis nama lapis-lapis dengan nabatar asa firma to timotok pas-pasun nya mata deba tato kali manguton patar panggabian patar pahorason dahulu muna di budian ni naton atong asa doron nai matong hata ni tangyang dalam ni pasu-pasu napilukan ni punta si zulu-zulu tubuh asa rumeju inatong takas eruk na rumah gorga dia muna salut na bola hasil itu natong asa luhu mahamu tubuhan anak nabi buru na patas marroha Oh mahamu tubuh tidak kasobason las di buat kamu baru buetir las di batu bahamu pasti pisah tongki-tongki hadoli las di buat kamu musai baru buetir dohot ikan di badungoy asa hatan ina tua asa firma tu foki baul-baul persalongan firma toki nami julu-julu mani hamu dalam di pangomuan hadoli soal di dalam hitam yang mulai di kamu bisa setongki-tongki tongki me atau pakion nami tu gula asim me atau pakion nami tu sirah hadoli mana sama dia be di dalam di besar macam di diri namo napa suruhan awi raja nami tuturang munah kami jalan usuk kau anu tataruhun dainang nasor batu nasari batu raja nami berdalat do ima sawon si jopo ibulu mang nahor raja nami asari bahitan non pai mahon dohot menor dahot tuaka inyanana nateba songoni majo hatan pangapu siak kawi angki doli muna buti raja hayali
jaga sama nogoton di pernako di matanya hari jari na uri jari kano nungwa saha be maranaman na borunami o pusaha da borwo jadi nuain sahabat na itu pelaksanaan imana ni mangudahon eret na hopar na pulkan lo putas jolo tuwi ima tarimo dina pasarima ni na borunamio ada ni ima oh ning mengeruja kaulot na hita kamang boru ima di hasasaha ni akaulos pangkabi tuhamura pinopar ni na borunamio do akan nangalihu an nomuse jadi asa kadi seluruh hatta akan dinam tahatai oh nadi hari nasal kui asa totok kita masih kautan amu pe masih aturan maisi asa voi to abi pe sano asa voi hatok kita atarata lagu huria Mamu sitsi. Nah, partisipan nama. Lagu huria lo mau. Bama. Sesuai doa hatan itu lantas. Hingga doa mengarak tujulun ina sida. Mata si nomor 2. Pigo. Dua mak tung. Lagi lu? Dua itu ani opat. Halo. Oke, baik, kami sini. Asal saya nu doso. Turun na forma. Porta ka matadora mga daro. Kawan na king.
gabi mangido tutuhan kai asa songo korni urus na kinalo prima gabi mahamu tutuhan narion maran amagboru gabi mahamu gabi akadong manahasira gabi mahamu akadong mananara pengulu mahamu tutuhan narion tutudia biya maringana masubut dia kaparserahan ite kapota nakapapanalo mahamu tudono kaku kau tudono na kota sitioban kau tudono na kota na tio madalai ya mudina hono kapota na kota na longa pas tuata mahamu na saluna gele mina boru na mio gele sa hugo kia kana boru songon hadan stutua asa sahama soru sahat tukotian numa sahat pasata to amuna saduhuna kaules pagaliani to amuna kagelen nami lele mahamu saluna mangolu sahat horas saat magkano pagawin yun mukhang kinalahok kami do di holong munay na margelengi na marana kunibusi doho na marboroi inartakas niod na tuwa-tuwa da mango na matsalo na ken dito manibagas ima sampai dua saat tukugun ya lama no rajaku na tulang di pasato do ulus panggabi ulus panyari dihami ya kagelengmu terlumubi ma nyo di Pinoparni Burmon Pinoparni anak de Busmon agia matong rajaku dawang matong na niluluan ni nyo nakaadro na binusmon tusulan ni Arion pengpeng matuon sa tuna sormatua marhasurutan ang anak ton nami do nami nalawa dudon nyon anak na binusmon asanaboti na dirohami di sahapon amat tanah berdua di Batamai di Hami terbuti mah di Pinoparni Deinang nasau betul adong do di Patubahami manang di Patuba dio Pinoparni dio Deinangon mau di 20 ima si Joko Ibulu manang horpo songon hatani adakta di Siliangon pos rohanami rezaku rapak kaimahok kita duksi kota suatu nanon Deinangon Marsi boto adong rajaku nakani mudah-mudah hatakon nang dia ho kami pada tahu hula nabi dapat suaton tabay nando di inganan na di mobil baru madala man nang musik adat na horpar sisway para dato di utata si diangonon jumodo hu pasatami rajaku maulah di gudang di hamu dohot na tulang nami asapun nami masun hatani na tua-tua asai masisir raja madio tak tuyok yong sudih hata pasu hata nauli hata nadikan kalumumi ma di binokon ni dainan na sarumado di budiana sai majak ma atong kortodion na si monang ma urus panyari asa angkiat to karena mangito di budian ni na puro namin sila dangur kamu sa luhut na tuan anak na tuan anak tua puro na sa puro yak na so na somar hasokotan lumubi di lain namin iba to di Batamai itu serokat top tidak serokat gaya itu ada motor nang di motor ini madalita yang nami dulu di hada nami anope usipuli ami nek pasaton nami ma ulos panyari asatung gar dihabu sa luhut na keleng nami buti ulos panyari to baru keleng nami on bae ma musti dapat kusi nomor 2 nomor 3 nomor 5 nomor 1
ulah-ulah asa di foto anak dan 2 tulang oh ya ya anak hukum tulang ya Nami ulus tuhogare nasoro di badamu uli nang rohani pertabiamu song lima paduhan nami tuhamu mendapat tulu lima saluhna ulut ta apa ada pasor melatih dapat kamu Pakira mau diberi namina 2 na sumar hasorota na bela asa tertibu di batu di juhata siroka di badan siroka di dina tuaka area lewat sodima betul ulah si masadon nami akabang buru alani ini asa saat dan lima sumasui tuhamuna saluhuna nasa hasudon peparan di ibadakku nasa rimaduon roma hamuna mengalap asa umasatami takas tuhamuna doh perhatian nilai mas-masun nabi bahwa di mereka abang Nabi sialaman niya kabarin namin baca nung obat sih tahu sada persatuan biar aku nide aku sada persatuan untuk di foto nami sada persatuan sada batalon masih murni deh aku sada persatuan sada batalon langsung dibasunsuk tulang rohuk nakin susu mabas-basuk kapan horasan yamu lumobi di geleng yang burukos sa luhuk na yang bisa tutup si kopma asa sokan negay tuma bitang na rumirisma o muna sumarok nulun berbatua si tuon anak risma sudia kanaikon boru torok donga muna may saat terbatua murang po ng raja mo tua mata nomor 2 di Batak terlumubi ma dirajai hula-hula nami si jalo tulang bona lusang somoni ima tulang nami si jalo tulang narubut manang tulang ide nangon marga purba takas ubak gila hok kami do raja nami uli nadingkan uli ni basami namar gelengi tada do atong da tulang do tulang narubut parboy di basta na somar lauk bota na soluba di hata na soluba di tona na totong di pasato akadat na hupari ima di udau parsari madhon di burbodo ibe daremon raja nami di pasato ima ulos paniari ulos panggabi tuhami sisa dah hasuton terlumuli ma di pinoparni dainang nasor madhon ang giat matongi pasu-pasu na pinasahami ape mayatong di persabuan na tuak dia barana abing dia bingan
Ya dapat ya tuduluk kasida dapotan ay natiu. Ya tuturua dapotan caparan naloma. Talumuwi ma yang ginami do iboto nami. Dinaso dapotan ay naburo do be. Ang dia tujulan nario di pudian ni denang nasari matuon. Dapat na diluan na jumpa na ni jarahan na siroka ni tordina. Ang dia tujulan nario ang udaon na tuatuon. Dapat ma song nan sita-sita ni rohami. Nang nangi mana saur matua bayuti hupo o tumakasan marambar ni marmadu kora suto terlumui mabino parni dai naon maudi dus bulur raja nami ima jabar sohen no dihamu ima tulabona suang-suang ni di tulang nabi tulang narobot tulang ni dai nangon raja nami manang nasungot dia bibulun na halas semua raja nami. Akamang baru akaito ubok kami do ima ulos panyari asa terdelan di panggawian terdelan di pasorasan di pudian ni dainang nagsorumot manang nasari ba do tuakat kinamaniat asa dito masama terewata di hamuna sikat jang umur lot akka nataur madua sikat tuakat kinamaniat jerope atuhon ang boruma semua dia mah di dalam urus si pasada. Oh, tu paham puna? Sana. Oh. Wah. Imana lau magdala urus panyari, dot urus panggawi tuakat tinawang itu, tiar mani hamun dengan panggawi perperatan di pudian ni dainam na surbayo. Jadi memang permusuhan. Ban magamang godang na hupartusi atau bahasa tami ulus panyari itu parkelingan namin. Ban magamang selana berjono baru naman hamarami baru naman masakwa ibadona ibadona dihamuna dalam panggawian di rumah dihamuna dalam di pasamotan tokat kinimaton imanong umpasa tami ulos panyari ima inokna dua-dua ulos parok pamay diaka manok pianak manok pigoro tokat kinamangiton suri-suri kajang asa tunggajang bari tagawi barita horas dihamuna lumumi ma di pudian ni dainang manang iboto namin na sari madua tokat kinamangiton mata ima di sitor di ulos sitor rabu torok ma dihamu akadalan ni pinopar tokat kinamangtor di tangyo de matama tokat kinamangtor di pudian ni dainam nasar matua nasari matua di pasu-pasu matari matama asa dara na memeti bermagorong may tokat kinamangtor di namar sikola dabot ma di nasida jol manabisuk di jolotta jol manabistar lumomi ma di jolo nya mata di bata tuakat di namang itu amo akamang baru nami
si tua na penggel serba tua mahamuna tua kat kinawa siro boti mera tua pun na sumurop tumpak kas me dilok ni porba tua di pudian ni ibu tong namio tua kat kinamengo si tu mona na rilis mamu baru terok tumpak kas me do kamu na sorba tua asal rumah itu main pada rumah korban tujuan situ mona na me nabi si mamu jalan abatas marroha asal lomak masih lijuang lomak sohina buan orang semamu na tinggal di hutan suang lima na tinggal di pengarat tua hata pasu-pasu dohot ulos na gajah uros hitoro rabu sematam yang mulai beraja nami teroma tutu di pudian di ina di halaman nami aka pinoparna terlumau pinoparmu ke raja nami monope dung salputa suatu non ina tahu nani halaman nami kurang termula kamu raja nami adang dari petu pahami i masih siapa ibu menang nahorbo sama dalam pasangapun dari yang nasari batuan raja nami terus monepe hata pangapun berhonon na raja nami asa berjula-jula kuma sabatu berjula na bina tu tahu hada ka pasu na bina sahab raja nami tu hai perkeleng muna huak pumahai mene hot martongan ni jago semua ti raja bahan magodam situ hata ni godam situ tu asa kio dalam pangale do kororasa di perkeleng nama bahan magodam asa itu Sadame itu apa? Raja nami. Sadame itu halakon nomor hamaraki. Mula nama jalo nomor hamaraki. Abang si Henry. Jodoh kebagan nama jalo sian nomor hamaraki. Tiga naima anion akan dimon. Sida hukum jalo urus nomor hamaraki. Sadame itu botona. Nomor hamaraki baru. Oh tu lah. Iya, kamu marah, Roma arah, ulos mula, taruh kali kamu tuh. Alat kamu ulos sekolah hutan. Oke. Ay, maamang permisi aku partisipasi. Kata Jotola. Molo pitung sada asatan nan metusi las maro amuna jadi ngatulu dua nai amuma mangatur na mangur beres mo di mapagibas musikna naile marburi Awala nakani ada pernah ni orang terlihat kita baru susah kalau datang.
tuamat tadi beta perdikan bahasa di siala asi dot holong norehonai di pasu-pasu do hita bui das hami tubuh gini alam munaon marida bakti ni naburu namyon perjulusahan dohol nami to memburu nami tumat cai bagas turut berbela sungkawa kami dihamu amang buru rodo kami hula-hula muna hula-hula naposo sian siatar manggohi adatta di bagasan sadarion anggiat matutu diari nauli diari nedengganon dipudian ni naburon selam martaba madihita akasilas ni roha amang buru nami dohok naburu nami om magodang sumbana om magodang sumbana om magodang liatna Pahapus siapa? Soleh. Pahapus sana. Arugi, sada persagoma di Nawar Meraki, sada persagoma di Botonagi. Persagoma juga hoku. Asa angkiat di budian ni rotan amyo di hamuna sa luhin na pinagparna asa tabo paso-paso amo dito sa tuwata dengan bitayang namin mauluson asa nabot na di hamuna nabot na uli nabot na ringgan asa tubuhan anak kamu na sa tubuhan anak tubuhan poro Himmat tutu. Seha malma pakohon na di hamuna tujuan nyarion sekarang songon lumobi ma songon lobi ni torok di pino rabuni ulosi torok di pino parmuna tujuan nyarion masih ini masih rohonokku asa songon iruk na dua masih rohonokno apa hata panggogi asa bintang mana rumis aku lopun masih morok di dulu di dua di hamuna popara ni otokon situ anak riris baru torok dengan muna metok sama tutu. Asa upah 2 hari asa lemak mengasih berjuang lemak sobi nabuan di pinopar ni otokon nah di hutan ang nasokan di pengartuan oras mauna jalan pasaudian tutu. asa upah 2 hari batu main nasubuk oras mahita sa duhuna Maka tulang nabasa
tabah sitanggang si matupang si manulang rajai dina takas di hararotuna siya luat na maragami na rohamu mangyahihami pergelongom muna ima di na marbutihon ulaw sari matua na matua dulu inong nami o pusahata borusi itu raja nami di na takas di pasar tamuna urus panggabi urus panyari ang giat matam di budian di dainang nasari matuaon di hami si sadahasudon terlumowi ma di binoparna asa daboti di tamiang munai di akan marsahi asa piu matong doso di hilala talhus so di boto na mangotak na mangilias di berdagingon na sulang songoni di nahurang lebih hami akasilalon nyari na marhula-hula marboroi raja nami dan namarjai sami dan namartuis tuhamu horong hula-hula nami saluhukna tosrohan nami raja nami di tiang tamiang munai asa sahati pasu-pasui di hami pargelengom muna talumumi ma di pinopani nata nasari maduaon asa ape di persabuhan na tua dia barana abing dia wingana tujuan narion raja nami dusiko anon ada pertuaon di dainangon adom do di patuahani mauli dos bulon somor kalang ni dainang nasari maduaon raja nami rapak paimahok kita dusiko anon laka ada nahubari nabidukan dia putai. Oh, lo tu lah. Kining rolo pergelengommu baru kamu mengalak tula-bula. Oh, itu lah. Je bolo so asawan kami na dua, pira do na persina. Jong-jong mesin lima asa torok. Jong-jong na lima. Nek pasu pergi ulo si torok rabu mahami tu pergelongan langon. Benda bang musikna kabu begiun jala une tortora. Pitu anak mana pitu bul ima aka urus na dinas hakmu tu hawi pertengah murah jalami belum sikap dainang nasar baju di pasar kami tu ianan na satu mula ka murah jalami adam do di betami dela pasangan perdainangon ima sesicebawi puru mana nahor bor raja nami si uhapu hawe asal situ na duhur jojo na lote hata na pina hakmu na seunang moze ya muna permusik nami nawai tiyo nyati panuakan bas tiyo ang palumad wasara